Энэ юун бэ гэжэ мэдэнэ гүт? Юундэ адлиб? Шерсть. Энэмнай хадаа буряад арадаймнай наадан. Энэ зоос гэһэн нэрэтэй. Энэ зоосоо өөдэнь шэдээд, хүлэйнгөө досоо талаар сохихо, теэд хүлөө газарта табиха. Хэн иигэжэ эгээл олон дахин сохиноб, тэрэ илагша болохо. Энэ дүхэригһөө гаража болохогүй. Хүн бүхэн гурбан-гурбан туршалгатай. Нэгэн, хоёр, хоёр. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба. Ух ты. Так, и третья попытка. Нэгэн, хоёр, гурба. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа. Бэрхэш. Тэбэг наадажа үзөө һэн гүт? Үгы. Би эдир, би ярууна зоошуул. Как вам, трудно? Ну, для первого раза было необычно. Очень, ну, очень интересно. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба. Оо, ямар гоёор бидэ яадагбди. Хорошо набиваете? Не, я просто футболом раньше занимался, поэтому у меня база есть, а в эту игру я играю первый раз. Мне кажется, это очень классно, что вы популяризируете местные виды спорта, бурятские. Это очень классно. Би Будаев Ринчин, би 6-тай. Нэгэн. Так. Опа! Тэрэ камера руу хараад, нэгэ жаа өөр тухайгаа хөөрэжэ үгэ. Ши буряад юм ааш? Ну. Хахад? Үгы, иигээд чисто буряад. Но харахада чисто буряад юм шта. Нам шэнги. Окей. Аха. Сайн байна. Хэн гэжэ нэрэтэйбта, юу хэдэгта? Игорь гэжэ нэрэтэйб, тиигээд мүнөө һуража ябанаб. Тиигээд. Хаана һурадагбши? БГСХ соо. Хэн болохобши тэрэ БГСХ дүүргээд? Ветеринар. Оо, гоё юм шаа. А өөрын хаанахибши? Өөрөө Ахын аймаг. Прямо тэрэ юун? Но, Окинский район. Ну ладно. Сорок. Но, Улус Сорок. Но туршая. Наадажа үзөө, Ахын хүбүүд ходо наададаг һэн тэбэг. Наадажа үзөөб, тиигээд, давно не надо вообще. Но туршая. Мүнөө репетиция болог. Али сразу яахаш? Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа, долоо, найма, юһэ, бэрхэш. Нэгэн, хоёр. Но бэрхэ юм шта. Но энэ репетиция байгаа. Үшөө гурбан юутэйш. Ямар һайнаар яадагбши, но. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ. Аха. Гансал тэрэ энэ дүхэриг соо байгаад. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба. Аха. Ерыш наашаа. Тиижэ наадахада ямар байгааб? Гоё, но. Но чё, ощущение уже заахан ещё. Если тренировку сделать, то вообще. А тэрэ энэ юун, тиимэ гуталаа үмдэхэдөө ямар бэ? Наадахада гоё юм, наоборот. Үнтэйгээр наадахада, но потому что здесь плоско, тиигээд. Наадахада гоё юм. Тиигээд тэрэ Ахада ходо наададаг байгааш. Энэ Улаан-Үдэдэ наадаһан юм гүш? Үгы, эндэ наадаа бо. Ну ладно. Манай харагшадта юу хэлэхэ байнабши? Ну, хуу ахашуулнуудта хуу зол жаргал, дүүнүүдтээ хуу һайсаар һураха ябахаарнь. Всё. Но һайнш даа. Нэгэн, хоёр, гурба. Оо, ямар һайнаар. Гурба хэдыш. Нэгэн, хоёр, нэгэн. Ши хаанахибши, хэн гэжэ нэрэтэйбши? Түнхэнэй аймагай, Янжима гэжэ нэрэтэйб. Би Даба гэжэ нэрэтэйб. Аха, юу хэдэгбши? Футбол наадаха, газаа гулялха, ну, ещё гэртээ помогалха родителям. Аха. Нэгэн. Нэгэн, хоёр. Нэгэн, хоёр, хоёр. Хүндэтэ харагшад, нютагаархид, тэбэг наадаяа һэргээнгээ үе мүсэ, хүл гараа хүдэлгэжэ, һорижо байхада ямар гоё гээшэб. Буряад ТВ субагтай хамта тэбэг наадаяа наадагты.